Amo tei hai lama o tai kebo ta kubul thung, ani kokno joto nugwi, ani kok khnaui nugwi joto buji thung je borokni jat, buini jat nakha hwnkhe bwswk kosto man, bwswk satokjak. Haini bagwi ang jotono sana muchungo. Ang onno department ya, police o he khlaiwo, kintu police o khud chakri khlaiwi, kintu ang o aini bisingo ba on satokmo pidokmani bisingo ang bakhuk. Ani bumung Suchinta Uchoi, Women Constable, Korbuk PS o posting. Ani chwrai Suchinta Uchoi. Bo salsa social media pudar bai twi khalaikha. Tarpore o borokno 6 mas no kairi paikha. 2009 ni August ni 12 tarikh o ang kaijago bo bai. Tini family o ang ani bwsai bai songsaro santi kwrwi onek satokjakmani, onek rang puisa ni hoite saririk mansik bhabe onek kosto rimani bagwi. Kintu ang bo bai 2 bosor paimani pore bo tabuk ang santi kwrwi, bo ano tabuk bejalo khlai tongo, bodnam khlai o jaga jaga. Hwnkha hwnkhe haini bagwi ang tini kok sanani baddo mankha. Ang o lachiwi kriwi social media rok phaina muchungya. Haino kwchang kwchang kagwi paikha, kagwi paimani pore chupchap khe tongna muchungo ani ang. Taphano ang tei saya pho yokya, haini bagwi ang tini social media kana nangkha. Ang bo bai hamjaklai nalaikha, Jusen Miya Pudar ani bwsai. Bo bai hamjaklai nalai paimani pore bo ano onek satokha. Buma bini nokni samung tangnai bwrwi kaisa tongo, bo bai kok sarikha angno. Borok sakha angno, "Ni chamari bwswk dam tong sade sama?" hinwi ano swngo. Hwnkhe ang sakha, "Bwswk dam?" Borok sakha, "3 lakh nwng ma rinai," ano sao. Ang sakha, "Borok 3 lakh ang bwtwi ma rinai?" ang sakha borokno. Ang kwrwi, ang khoksa pho rimaya borokno ma sakha. Je ang bono nabaimani pore sapta kaisa santi man tongo. Sapta kaisani pore 3 mas rok kakha hwnkhe ano rang rok dabi khlaikha 3 lakh. 3 lakh dabi khlaiwi bo ang babano sakha. Babano sakha hwnkhe babano bo khud sakha. Baba bo sakha rimaya, ang bo rimaya. Chama somoyo ani chwraino borok kok haya sao. Buma bo phaisingo lota pata chawi tongo. Tabo ani singo nwng arok mui baharok tongharok songkhe chadi tipuinya kha kha hinwi borok abdi khe sao. Abdi khe bo ani chwraino borok sudokha. Kwbangma samungno borok nogo birokto khaio, kok haya sao. 50,000 rwkha. 50,000 ribaimani pore hwnkhe je maphuru simi khusi, a 50,000 maphuru simi khusi, abo rang paikha loge loge no taisa pressure riwo. Bo emon babe satokha je bo first time o Dharmanagar Kodamtola posting, Dharmanagar Kodamtola posting tongphuru bo ang bai sapta kaisa ni pore bo suti thangkha, suti paiwi jodi posting o thangkha aphuru o bini mejo bai tongo, mejo bai ni bumung hwnkhe Hussein Mia Puddar, Forest Department o chakri khlaiwo. Bo Forest Department chakri khlai hwnkhe bono sai klango, "Bai, ekhon ami jaiga, ekhon tumar pala," hinwi sai klango. Kintu abo kokni ortho ang tamo sai manliya. Ulo tongte tongte abo bini bwta mejo bai ano omo tei khlaiwo, bebohar khlaiwo. Ano bo ador khlaiwo. "Mona, tumar lage ami nupur kinya dimo, churi kinya dimo, chain baniya dimo. Tumar jamai to chakri kore matro, tumar kichu dite pare na," hai hinwi rok sao. Hwnkha hwnkhe amo tei sabaimani pore hwnkhe tophano bo ador khlai hwnkhe adorni moto ang bo tongo. Hwnkhe aste aste borokni ador kintu alada se. Hwnkha hwnkhe bono first time o koprom kha mai chaphrugo, mai ekloge chai tongo, mai chaphrugo bo ano sao, "Nwng bwrwi naithok. Nwng tribal bwrwi phano bwrwi belai naithok. Ani buphayung prothom o nono na tiphrugo ang jolemani naina muchungya. Ani buphayung no jolemani, jokhon nono nukha aswk khe naithok, aswk khe hamjakha, chini Musulman bwrwi phano omo tei bwrwi naithok kwrwi," hinwi ano omo tei lub phunugo, kok sao. Hwnkha hwnkhe ang tophano patta riya chup khe tongkha, hwnkha ulo khe bo bachai se phaikha, mai chai tongmani bachai phaibo ano motom songkha. Romwi motom songkha, hwnkha hwnkhe ang bo mai chai tongmani yagra yakbwino mai tongo, mui bo tongo, ani yago kwbajak, abo thapra phungsa rikha. Thapra phungsa ribaimani pore hwnkhe bo abo ani mejo bai bo thangwi buma buphano thang saikha, Suchinta ano thapra riwo hinwi. Hwnkhe bini buma bupha tamoni bagwi thapra riya, abo jachai khaiya. Ano ulta kutugo je ograno man sonman riya, thapra riwo hinwi. Hwnkha hwnkhe amo tei sabaimani pore hwnkhe ang kapkha, ani bwsaino phone khlai sahorkha, bo Dharmanagar o tongo. Sakha je, "Nini bwta ano omo tei khlaiwo, ano romwi rok romna naiwo ba romwi motom songo, ang thapra rikha, ai pore nini ma ba kutugo," hwnkhe ani bwsai mwnwi se tongo. Sao, "Amar bai emon na," hinwi sao. Hai se mwnwi tongo. Hwnkha hwnkhe ang pal maliya hai phano, bo age bo sai klangkha, "Bai, ekhon ami jaiga tur pala," hwnkha hwnkhe abo kokno ma muitu man tongo. Hwnkhe abo sai klangmani pore bo omo tei gotana wngkha hwnkhe abo kokno muitu mani bono sakha. Kintu bwsaini hoite bo kuno din bwtano kok thaisa bo hinya, tar mane borok joto ek loge. Bwta bai bo bai joto kok chapjak je ang bai tongdi chadi hai. Wngkha aroni pore hwnkhe koyek din pore khe tongkha. Abono taisa kutujago ani bwsaino bo sai khnaya. Wngkha tongrakha 2-3 din pore hwnkhe taisa ang nok hui tongo. Nok hui tongmani pore hwnkhe bo taisa phaikha. Phaiwi ang nok hui tongphuru uklang tei ano phaiwi kwbak phaikha taisa. Kwbak ano khado dak karikha. Dak kariwi mani pore hwnkhe ang bo je mamotwi hai khlai phano ang dak kariwi bono yogwi no phataro nokhorkha, phataro nokhorwi ang chirigwi joto, chirigwi kapkha ang. Chirigwi kapmani pore joto elakani borok phaikha, joto elakani borok phaiwi borokno hinkha. Tamni bagwi norokni borok osringkholota. Tamni bagwi borokni Muslim, borokni thuruksa, mane aro Hindu, Muslim jotono phaibaikha, tribal joto phaibaikha, phaibaino no hinkha. Tamni bagwi omo twi ong, omo twi bebohar khlai poribaro man sonman kwrwi norok hinwi borok kutukjakha, parani borok hogra jagra bai kutukmani pore hinkhe aphuru bini, ani bukra Josen Miya Poddar ni bupha bwsalano bukha. Agele buya, tabuk bui bai hinjakmani bagwi bwsalano bukha. Buwi no loge loge joto songsodon khlai salaiwi aro kisa thagrakha. Thagramani pore hinkhe ani bwsaino taisa ang phone khlaikha. Nini bwta taisa tini omo twi gotona khlaikha ano samani pore hinkhe bo sabo ano ang sario phainai, naisagwi tongdi, ani bwtano phaikha hwnkhe ang buphainai. Hwnkhe buphainai saphaimani pore hinkhe ang taisa sakha ani bukra bukrajwkno, ani bwsai phai tongo, phaikha hwnkhe bini bwtano buphainai. Hwnkhe borok loge loge kirijagwi bwsala abo mejo bai ano kopromnai forest chakri khlainai Hussein Miya Poddarno bedin khawi auto reserve khlaiwi nokbara rohorikha, jehetu phaikha hwnkhe bejal wngya twi. Rohori baimani pore hinkhe bo phaiwi tai ang sari phai sokphaikha ani bwsai. Phai sokphaimani pore hinkhe ang mai song tongo ganti nogo. Mai song tongmani pore hinkhe buma bupha nok bising tongo bura buri. Aro thangkha borok tamo tamo jani phai sokphai buma phai kok salaikha. Salaibaimani pore khe kwchangma kunu wngliya. Tai kunu pet sobdo thaisa bo kwrwi. Hwnkha hwnkhe ang mai song tongma thangwi bo taisa ano kwbagwi sakha. Kunu wngliya ma ba sason khlaikha, ma ba khlaikha tai kunu wngliya. Bo bwsaini kortobo hoite bwsaini palon hoite bo bwtano thaisa bo saya bwtano phungsa bo buya. Tophano borok hamlai thangkha ano tai khailiya hwnkhe ang tophano tongrakha. Tongbaimani pore khe haikhe tongtwi tongtwi hwnkhe ang aphuru ang chakri rok maya kho, 2012 o hwnkhe ang chakri makha. Bukrajwk bukra ano aswk khe hamjakya ang tongmani pore, jokhon ang interview tike kha hinwi khnao, nogo thangwi jokhon ang thangkha ani bukrajwk ani banda twi kutung muthungwi tongo kwchangma din aphuru. Thangkha hwnkhe ang bathroom o twi kutung lukhlaiwi rikha bathroom o ano twi tukudi hinwi, hwnkhe bathroom phungo twi tukui tongo. Twi tukumani doga phiyokdi hinwi sao. Bathroom phiyokdi hinkhe ang phiyogwi rikha. Phiyogwi rimani pore hinkhe ani bukrajwk aphuru thangwi ani bwsa huo ri nawi, saban nawi huo. Hinkhe ani mokol muktwi kwlaikha. Aswk khe rangni lub, aswk khe lub bo tabuk chakri maya phuru ano kisa hamjakya, chakri to maya kho interview tike kha hinmani pore bo se. Pore ni khai aswk satok pitogwi tongmani pore bo ano aphuru bwsa huoi, saban bai huoi, ma, ma hiye hingo. Hinkhe ani mokolni muktwi kwlaiwi ma kapkha. Aswk khe rang lub, chakri manani bagwi bo ano hai khe hamjago, chakri maya ni bagwi hamya. Hinwi hai khe tongrakha. Tongbaimani pore khe hai tongtwi tongtwi hinkhe 2012 wngkha interview offer mankha. Offer manbaimani pore hinkhe ang, offer manbaimani pore hinkhe posting join khlaikha training o. Training o join khaiwi mas kaisa paikha hinkhe chwng to police department no full beton no mano. Aphuru ni simi joto beton bo se malik. Bo je sanmani ma rinai, bo sanmani riya hinkhe kwrwikha. Kintu bo ani bagwi tlang thangnai, mangso songwi tlangnai, kanchwlwi kaisa kwtal pai tlangnai, tani bagwi ani bwkha nanani bagwi. Tlang thanai training o omo twi tlangwi ano rinai, hinkhe bo ani oroni rang joto twi phainai. Hinkhe riya hinkhe bo buini bwskango siya, lachina siya, kirina siya, ano hai kutuknai, rang rok khitharwi rinai, sanmani mote maya hinkhe. Amo tei hai khlaio, khlaio. Hinkhe training paiwi ang taisa Rosiabari posting makha, first posting, Dhalai district o. Rosiabari PS o posting tongphuru bo hinkhe ano taisa aro rangni bagwi. Hinkhe mas paikha hinkhe sob somoi nao. Last waisa hinkhe bo ano sakha, 5 lakh loan tisai ridi. 5 lakh loan tisai bo rinani suya prothomo hinkhe ulo hinkhe belai kosto wngkha hinwi ang bo rang 5 lakh tisai rikha ani salary ni hoite. Borokni nokni dolil rinani kok. House loan, hinkhe abo dolil bo riya, abo bank manager bai bo, borokni nok gana gani bank manager hinkhe Hindu, borok sinilaijak khlaiwi nabaikha, hinkhe ang soi rikha nakha, jehetu jesuk phano wngthung bwsai se hinkhe hamwi se tongo, hinkhe bahai khe hano hwnsa ang naima tongo hinkhe, abo tei khe taisa ang loan 5 lakh tisai rikha, nabaimani pore hinkhe tophano 2-3 mas kaham khe tongo, abo rang paikha, loge loge no. Rang tisai tlangphuru bo jokhon bank ni rang 5 lakh tikhlai phaikha, tiwi phaiwi nogo phaiwi sariwi ang Rosiabari ni te tini rang tisanai phaidi hinkha ang thang ani soi sara maya thangwi soi rikha bo tisai tikha. Bisna o achugwi sariwi hinkhe ba rang khe tei tongo. Ang bo bundle kaisa 1 lakh bundle no kaisa nawi khe tekha. Gune kha, gune mani pore hinkhe bo ano sao, segwi nawi rang no, ani yakni rang bundle nawi segwi sao ano. Jibone taka deksotni, jibone eto taka deksotni, churi kore rakhiya dibo, tam tamo hin bisi khe kok sabo ano kutugwi rikha. Othocho ani rang, ani 5 lakh rang tisamani ani rang, kintu ano omo twi khe sao. Wngkha hwnkhe ani mokolni muktwi kwlaiwi no ang taisa aroni konwi thangwi ganding nogo thang mai mui song tongkha. Song tongmani pore hinkhe omo twi no thang rwkha. Hinkhe je rang se tongkho ba, je paiya sak ba kisa le santi no tong rwkha. Tongmani pore hinkhe abo rang paikha hinkhe taisa ano sakha babani sompoti phalwi rwdi hinwi. Babani sompoti phalwi rwdi hinwi sakha hinkhe aphuru khe ang sakha rimaya abo babani sompoti, somoi wngkha hinkhe chwngno bagwi rinai, somoi phaiya khe tamo bagmaya hinkhe torturing taisa hamya kok sanai, sitra kok sanai, bui bai thudi chadi hinwi sanai, police jat kahamya, police jat balona, tribal jat balona hai hinwi kutukjaknai. Busu khe hinkhe omo twi sojjo sojjo wngwi taisa babano sakha, "Baba, ani chwla sao jaga phalwi rang rwdi," hinwi. Hinkhe baba songbo sakha, "Somoi phaikhe bagwi rinai, tabuk riya." Hinkhe baba se riya wngkha, tai bahai khe rimanai. Hinkhe jotono siwo hamya hinwi, angbo siwo hamya, hai phano bahai khe hamna naibo, kintu bini poriborton bo kwrwi, hamma bo kwrwi. Jokhon ang jolaiwi kagwi thangnai hinwi sao, aphuru khe bole bo ano sao, "Map kore dao, map kore dao." Yakung romwi khunumnai, khunumwi sanai, "Ang tai wngliya, omo tai, tai khailiya, nono satokliya, rang sanliya, bo jamai bhalo thakle bhalo. Taka borona," hai hinwi bose bujima hai kok sanai. Hwnkha hwnkhe sanai, "Nwngbo chakri khlaiwo, angbo chakri khlaiwo, chwngba khoroknwi chakri khlaiwo, chini rang chabaiya, swibo chanai kwrwi," hai hinwi rok sao. Hai khe buino khe sai sai khna rwnai, kintu bising bising khe ano satoknai. Hai khe wngo, wngmani pore hinkhe babani rang, jokhon ang babani jagano phalwi rang bono rwmaya, rwmaya wngmani pore hinkhe bo ano sakha, "Tribal rok ba sinal, bui bai thuyo bas, kunu bihik bwsai nangya, je kunu thumano, duty thangkha hwnkhe officer rok bai thuwi rang riphaidi hinjago. Jephano ang rang se nangnai, nwng bahai khe khainai saimaya," hinwi sao. Hinkhe tribal bhalo na, police er jat bhalo na, hinwi sao. Hinkhe ang bwkha no bwkha sao, hinkhe ani staff rok no ang sakha, oro sebai tongphuru ani bwsai omo twi hai, omo twi hai. Ang tamo khaina, ani staff rok sakha ano, "Nini bwsai no buna de?" Ang sakha, "Ihi buya." Hinkhe last porjonto ang baddo wngwi ani staff rok no sakha, "Ang osujjo wngkha, ang tai tongmaliya, tabuk ani chwla phaikha hinkhe oro sebari o. Norok arrest khai phaisidi, ang tai bono jaga riliya." Hinkhe borokno samani pore khe ang, bo taisa ano bwkha nawi kok sao, "Ang tai wngliya, tai hai khailiya, ano maaf khlaidi," hinwi sao. Hinwi sawi taisa bo ano khoma sankha, ang tai tai khoma riliya. Hinkha ang bono sakha, "Naidi, nwng phaikha hinkhe tabuk nok sibai se buna, ang tai nono jaga riya. Ani gana tai jaga riya, ani nono kagwi risinai," hinwi sakha. Samaimani pore hinkhe bo ano tai jaga maya ang phano phaile phairakliya, bo nije hamya khaima se gwnang khe phairakliya, ang domki ri phano somki ri phano bo kaham khe taisa phaikhamo, kintu bo aboni hwdi tai phairakliya, phairakliya ni pore hinkha omo twi khe satogo ano. Jephru o rang riya, aphuru hwnkhe bole bo ano, bo khud se sao je ano saida dimung, arekta biya kormung hairo sao, ang thangwi tongmaya. Hinkha bo ang bai tongte tongte chate chate se taisa bwrwi bai bo somporko tongo. Hasina Marak bumung khai, nok hwnkhe Ambasa. Abo bwrwi bai somporko tongwi se, abo bwrwini onek kisu bisri bisri bini photo rok ang bini mobile o mankha, Jusen ni mobile o. Manbai kha hwnkhe ang aphuru mobile rwngya, ani staff rokno call khai swngkha. Je WhatsApp o je omo twi photo kaisa bwrwi pathokha, ang bini details, contact number bahai khe tikhlainai, hwnkhe ani staff rokno omo twi file o thangdi thangdi sawi tikhlai nakha, tikhlaiwi call khaikha bwrwino. Call khai sakha, nwng, ang sakha, ang Susinta Uchoi, ani bwsai Jusen Miya Puddar, nwng ani bwsai bai tamo somporko tong sadi, hinwi sakhe bo bwrwi sao, nini bwsai ba sao ano sikla hwnwi, kaijakya kho hwnwi. Hinkhe tai bo nijeni bwsano banwi photo bo morok tongo, abo bwrwino rohoro, hinkhe bwrwi swngpho bono, abo bwsa sabo, bo chwrai sabo, hinkhe sakho amar boro baiyer sele. Hai hinkhe sakho, hinkhe abo bwrwino sakha, nwng konwi thangdi, nwng ani jibono omo twi ta phaidi hinwi sakha hinkhe, abo bwrwi sakha ano khoma khlaidi, ang le siyani bagwi se hai wngo. Ang to bo sikla hinwi sakha, mane bo bo hamjak, ang bo hamjakha, ang khe sakha norok koibar malaikha, koibar tongkha, sakha onekbar thangkha hinwi sao. Ambasa o rel lama rogo malaibo nogo ra thango sao. Hai phano bwrwi jehetu khoma sankha ano, ang siyani bagwi se hai wngo sakha, ang bwrwino joleliya. Je songsaro phano wngmano siyani bagwi site site wngkhe je si tongnai, siwi bul kam khainai bo se bul, ani bwsai se hamya, abo bwrwino bo ang dus riya. Amo tei hai khe ani songsaro ottachar onek kisu kosto wngo ang. Tai santi wngliya tongkha tabo ang thangma bosorni 2018 ni November 14 tarikh o ang swi rikha divorce file o family court o Udaipur. Hwnkhe 15 tarikh hwnkhe Jusen Miya Puddar swikha. Bo swiwi chwng divorce paio pailaikha. Hwnkhe tabuk tini divorce rimani 1 bosor pura wngnai. Tabuk phano bo ano mobile twi chatting khlaiwo, call khlaiwo, hwnkha khe bini number sikang khe ang call receive khlaiya, bini khorang khna khe number siniya receive khlai phano ang receive khailiya. Hwnkha khe onek somoi office ni staff bo wngmano, haini bagwi ang call receive khaiwo. Bini khorang khnawi sikang khe ang bo Jusen se hinwi sikang khe abo number no ang block khai rio. Hwnkha khe ang number bo khud swlaikha duibar. Swlaibai mani pore bo number si thango, bo bahai khe contact khlai, bahai khe khusna ang saimaliya. Hwnkha khe hai khlaiwi ang tabok number je tongmani tabok ang sir songno sakha, saban pore sir song sakha, tai number swlaina nangya, koita swlainai, nini office ni matter onek kisu no kam nangnai. Bo tabok kok saya sadi hinwi ang bo tai swlaiya. Bo ang bini number, bini bo number call khaikhe bini khorang khna khe ang block khai rio, hai phano bo kwtal kwtal number bai call khlaiwo, buini call bai de khlaikha, number bai de khlaikha na nijini number bai de khlaikha ang saimaya. Hwnkha khe bono lengta photo rojak rohowo mobile o, WhatsApp o, nijini sakno lengta khaibo ano photo rohowo. Hwnkha khe ano sawo quarter o ang tongo, quarter o ang sab bai thu, office staff bai thuo, koijona bai thuo, aro bebsa khlai tongo hinwi ano omo twi rok chatting khai rohowo, rendi bwrwi. Hwnkhe omo twi bo swi rohowo, taisa bo ano sawo, ano khoma khlai di, ano kiphilwi na di, ang nono tai torturing khlaiya, rang rok nono bwswk nang phirogwi rinai, nini loan sukhugwi rinai, chamari kai tongnai, hinwi sawo. Nwng boro tong, aro no tongnai, nwng thangdi hinkhe thangdi, thangnai, nwng phaidi hinkhe phainai. Taisa omo tai sawi khoma sano, tokhono ang bono tai khoma riliya, age bo onek bar khoma rikha, ang tai khoma riya. Hwnkha hwnkhe, tarpore hinkhe bo ano taisa omo twi hinwi sawo, je bo ano khoma khlai di, ang bai taisa songsar khlai di, haiya hwnkhe ang nono santi riya, lama kasogwi butharnai. Ang butharya phano nono norokni bukung bara baino rang riwi phano buthar rinai, norokni bukung bara rang luk. Hwnkhe taibo sawo ano norokni parani borok ang rang 50,000 rijak, rang nai chai tongo. Bo joto ano podre pod khobor riwo, ang tamo khlai, tamo khlaiya, tini ani bwsa lumo lumya joto khobor nai tongo bo, omo tei sawo. Hwnkha hwnkhe ang court o bo FIR copy khlaikha. Koyek din pore case nadi hai ang khe ano santi riya, kunu chwla bai nono kaina riya, je chwla ang bai kaijaknai bono butharnai hinwi sawo. Hwnkha hwnkhe kokni kok phai phano bo bada ri rohowo ani bihik bwsa hinwi kabwi kabwi buino phunugo, obinoi khlaiwo. Bupha pho tongo, bini bachwi song pho tongo, ekhe jang chini parani patra mitra joto tongo. Chwng abo mimangsa pho kunu sura khai maya. Karon bo borok bihik bwsa khuluknai, je bihikni upor je torturing khaimo abo biboron sotto. Aboni bagwi chwng larwk maya, jodi chwng somaj o swkaknai pha swkak maya ni bagwi borok Divorce paimano paiya paiya hinwi buino sawo. Hai khlaiwi tabuk phano divorce paimani pore phano tabuk phano bo ano mwtwi sai tongo, jaga jaga bodnam khlaiwo. Ano Agartala o thuwi officer bai manjak pho, officer bai Agartala o thangwi ang manjakha, thumani manjago hina hai hinya buino buino sawo. Tei phano ang joto khunju phaibo ang tobno khnawi swijjo khai tongo. Jokhon tabo ang aswk khe swijjo khai tongmani pore ebo ba ang bono divorce paimani pore ang bono case divorce riyani simi bo ano aswk torturing khaimani, mentally pressure ba sharirik mansik pressure, je ani oro rang puisa chamani ang bono case riwi divorce file khaiyawi ang bono case ri phai mankhamo. Kintu ang case riyawi phaiwo. Tani bagwi hinkhe ani ma baba yong song sawo. Jehetu nwng bo bai tong se tongya, cha se chaya hinkhe case o ta thang sidi, direct swi riwi pailai sidi hinwi. Chwng amo twi sawi ma baba bujok hwnkhe tei bejalo thangliya hinwi ang direct divorce file khlaiwi bo bai divorce pailaikha. Kintu tabuk hwnkhe ani oro se ulta action romo. Je bo ano satogo abo ulta bo ano amo twi bodnam khlaiwo. Tani bagwi hinkhe bo sawo sob somoi je ang se tabuk tai alda chwla bai tongwi bono kago hai hinwi sawo. Tai alda chwla bai hamjaklai bono kago hai hinwi sawo. Nijeno kaham khe prochar khlai tongo bo jaga jaga do. Kintu actually bo ano satogwi pitogwi se ang ma kago. Oro kebo chwla kunu somporko kwrwi. Je chwla chabo hamjagwi tongwi jodi ang divorce se paikhang, paijak. Bo omo twi ano bada rwnani khomota kwrwi. Tokno bo ano khomota phunugwi bo ano domki riwo, butharnai hinwi sawo. Ang to bwrwi borok kibo kiriwo. Tani bagwi bo thuruksa, onek kisu khaimano. 8 bosor songsar khlaima bo ano bwswk satokha, bwswk torturing khlaikha, abong joto muitu mano ani bwsak mang, hwnkha hwnkhe ani bwsak mang je kosto ma mang siwo, hwnkha hwnkhe ani rang puisa pai mang siwo. Rang rima khang khe se khusi. Mas pai khang hwnkhe beton manani bwskang hwnkhe bo ano hamjakma se bara, mangso pai tibinai, kwbaknai, maya khlainai, rang manani bagwi. Jokhon beton mannai, rang makha, khusi khusi no tongranai. Jokhon 5, 6 tarik, 9 tarik, 10 tarik kai thang kha, abo maya tai kwrwi kha, tai kusu kutujak sinai, satojak sinai. Hwnkhe sanai bini oro rang tongwi rang rok kaya hwnkhe ano sana olokhi bwrwi. Nini dara se rang kaya wngo. Nwng boroni aswk olokhi bwrwi. Aswk khe ano omo twi rok sao. Hwnkhe bini buma to thwi thangkha, tabuk to thwi thangmani borok no pho ma sao. Buma song bo ano onek kosto rwkha. Je family court o paimani pore bo taisa ano sotru nangwi ano bo paiya hinwi, taisa ano phirogwi maya hinwi, khoma soi, khoma mang sano aswk wngmani pore bo bono khoma sano, ang to khoma riya tai bono jibone thwina phano je tongo khoma riya. Hwnkhe bo taisa High Court o twlangwi abono appeal khlaio. Appeal khlai phano aro jagao High Court o ukil bai bo ang salaikha, bo joto bo saimano sana nangya. Jehetu ang jehetu bwrwi se tongna raji kwrwi tai. Hwnkhe abo bo tai bo paiya, hai phano ani rang khoros thangwi tongo, ukil chalokma tongo. Hwnkhe aro paikha hwnkhe bo bo saimano je bono tai kiphilwi bo manya, sudu ano pressure, mentally pressure riwo rang khoros khlaibo. Oro family High Court o paikha hwnkhe aro bo angno tabuk pending tongo case 2019 ni, ukil ano sao. Abo paiwi swi rilwi pai phano bo ano taisa domki riwo, oro paikha hwnkhe Supreme Court o twlangnai hinwi sao. O taisa o divorce no taisa kwchar rinani bagwi. Bo bini mentally bo hwnkhe sudu tamo ang tai life o tai kaham khe tongmaya tei kaham khe chamaya tei. Jodi Supreme Court o bahai khe thangnai bui to sao ang kokno sakhe. Supreme Court o bahai khe thangnai rang nang aro thangnani hinkhe bo thangnai. Tani bagwi bo hamya. Nok phalwi pho waisani bagwi pho 3 lakh 4 lakh thangwi phano bo thangwi file khai kabainai. File khai kabaimani pore hinkhai ang to tai aro thangmaya Supreme Court hinkhai. Khomota kwrwi thangbo thangya. Hwnkhe aro kwcharwi tongnai hinwi sao. Tobono ani life no omo twi kwcharwi tongnai. Ba ano yang biya, yang biya khai omo twi ses pai rinai hinya bo niji niji khud sao ano omo twi hinwi. Hwnkhe ani to amo twi gotona ang chakri khlai tongo se khud santi maya. Chakri khlai ang tai bwswk thwi se thangkha mo. Hwnkhe ang jotono sana muchungo je tabuk ani slai je chwrai chwrai sikla bwsa bwsa chini borok, chini bukung bara, chini borok je borok khasiya, ang haino deranai tongnai bwskango joto hamjakma somoi ba chwrai boyoso to jotono tongthokma bara joto kebo bujiya ba uansukya je bobishoto tamo wngnai uansukya. Je tini ang sana muchungo, jotono koina muchungo ba sana muchungo je ano ang tini social media kawi no jotono sawi ang joto nukthung hwnwi no saka. Ang saya tongwi tai paiya, lachiwibo paiya, kiriwibo paiya, haini bagwi ang jotono sao ba ani borok, ani joto takhuk bukhuk ba je chini bukung bara rok kunu din Thuruksa ba Muslim ba Hindu kaijago kunu din santi maya. Je santi manai to mao, bisi bak chwng santi no maya wngo. Tini ang chakri khlai se khud omo twi sata jagwi pita jagwi tong ang khai. Kintu ang jotono sana muchungo kunu din omo twi lama takrung takro thung je ang tini derama hai, tini Muslim chwla nawi omo twi sata jakma hai kebo ta sata jak thung ba uansugwi kunu kebo bwrwi phano je onno jat bai nayan simi ani kokno thaisa muito manthung je ang tini chakri khlaiwo khud police o ang aini he chakri khlaiwo onno department chakri khlai phano kintu ang onno department ya police o he khlaiwo kintu police o khud chakri khlaiwi kintu ang o aini bisingo ba on satamo pidokmani bisingo ang bakhugwi maya. Sir songno jokhon sanai ang laithoma kokno to tisawi tei case khai maya, file khlai maya, hai khlaiwi ang satogwi nije kosto kosto bugwiwi mokol muktwi kwlaiwi sob somoi no ang kosto man tongo. Hingkha hingkhe aboni bagwi jotono sana muchungo jahate kebo lama ta kwrwi thung, omo twi hai lama o tai kebo ta kubul thung, ani kokno joto nugwi, ani kok khnawi nugwi joto buji thung je borokni jat, buini jat nakha hingkhe bwswk kosto man, bwswk bo nijini sakni lengta photo rohorwi kok bisi bisi swi rohor ano. Hingkha hingkhe tai onek pressure o tongo, butharnai hino domki rijagwi tongo, kiriwi lachiwi tongo ano, o jagani bagwi ang bachok mannani bagwi ba ano ang support jotoni oro sano je bo je jaga phano Jusen Miya Pudar ano bodnam khainai, joto bini kokno biswas ta khlai di, joto ano support ridi, jehetu ang o jagani nokhoi thangmana dei. Abo jaga Jusen Miya Pudar bini nok ba bini jibon bono je satokmani abo no, abo jaga hwnkhe norok se, norokni tabuk ang sorgo o se tongma hai se.